Lalo isi abangke neli kachechar abangke bang ajakong kangtang pu abang le neli kachechar kali he. Neli kachechar abang lahelo. Hala non ke keche kebe atum ta kathirik lo non abangke. Pini keche kebe aphan amen ingthan nangji pen kedo-an, avarsai kedo-an ta ingthan-et nangji pu laso kachesong kethurpak ajoine. Pini Karbi Anglong arat kethurpak ajoine alanglitum ta non kathirik kathirik angdeng ke dotanglo. Dak pen thurthedetji. Jok ta nangphlung un-e pu aning kachethe do pu asonte latum chesong sete ke. Seta isi non kathirik dolo. Dak pen thur nangkok tahai pu kathirik do apotsi non ke latum chesong, atum ta kachesong aphan bar nangkoklo. Lasi neli puji pu abangke pini Karbi arat pen Inglong arat atum ning arong non, ning chethe non, ilitum kachesong abang aphrang dambomlo, lapen ingtangbomlo. Lake ilitum ingtangbomlo pu angtheklo. Lasi jok ta aphi chirui nangne lapen hala nangkachedondundelang atum anta nangchedondun serakrak non pu abang neli pu abangke. Non ron kethur, non ilitum ajakong kangtang bang keche kebe atum ta kathiriklo non. Laso apor ahut abangke ilitum ta ning isi ingthin isi dovet nangpo. Lasi non la vote kejoktang ma tangte ma lo jo. Vote kejoktang ma tangte ma nelitum ke, nelitum abang kachesong abang chengpetpo lake. Ingtontelo athema chuben de pulo election kachepehai aphan chot le laso asong karjap kali. The pini det longri arlo kesung chechar-et apotsi mo aphi ke lake non le otdunde chesongdunde pulote mo ke virdet khangjangji pu chechar peme apotsi pini kachesong ke. Lasi non election jutkoklo apot, MLA ke ningkan hini dolang pule kedo klemji kalilo. Chesongphitpo lake, klemphitpo. Lahelo APHLC akamatha a-ot ke lahelo. Jasemet Hamren homosti chu kedamtang pini 606 si chot a-vote pensi uni chot ason mandetlo. Seta non aphong la MP election ahut abangke dak Hamren a-committee atum pen neli tame cherapdun, cherap rappetsi ongdung adim abangke netum humrilo. Lapen apor abangke kachipi-an chipidetlo. Pini ghonta isi bak sangkoklang pon ta avelo. Ko-an ma apor chipine chipidetlo. Alangli ta tumi tumi dik pen ko-an ma campaign ke penang ke klemlo lapen mek jangji pinpinlo kadokave ta. Lasi la-an chipaduk pen non angthek ketheklong abang lahelo. Dera arlok sitame kedamtang ke haidetlo. Non abang ke hai me thumuchotpo. Sonsi Kolonga PS ta kedamtang haidetlo, dak ta ke hai me thumuchotpo. Sonsi dak konat nat adim ma, Linchika abang un-e chotlo, non abang undetpo. Lasonsi angthek abang theklongbomlo, Telehor ta un-e chotlo, non abang undetpo. Lasonsi Nis Rongkhang ta ke-untang asonsi theklonglo, si ingkoi ra isi PS pen abang ke nelitum ke-untang saiselo pusi angthek abang theklonglo, muthe dak arsong along abang non kopi koson pu ne dak abang tame dak ta kehaiji aphan ning chethe dolang. Ta koson pu ne angdengsi dokoklo seta pu amut pangrumpetlo pulotangte Hamren homosti pen abang ke non MP election ahut abang ke haidundetlo pusi non abang ke angthek abang chetheklonglo non kelangtang anta. Ipi a-Karbi atum an ko-an aning ke-oiji latum nangli ahin pen matha, ko-an aning oi, ko-an angdeng li lahai atum. Aning che-oipikji, jasemet hedi, non tove tumi tumi dik hedi atum meeting damlo lapen akesar sar atum isi kaningri arjulonglo. Aphrang dak Karbi Anglong Regional Party charibom ahut abang ke ilitum Karbi aso, Inglong aso atum abang aman ingtuichet. Bang angtan pen kevang atum ephan hedi longri longpat ahemphu ke latum helo jo pu laso nangkehok abang do. Lasi chingki chethan tame hithi kulat kedo tame isi aman nangpi do pusi sar sar atum ta checharlo. Seta non abang chetevarphit. Non abang ke ephan amatsi non ke dak hithi kulat nangdodunri la-an ta nangpudetlo ke. Pansi dak Phelangpi chuhet la PGR VGR alongle along lam kedo aphu along theng akdet halaso adim pen kilometer hini thom kachehelo adim along. Inut a-Karbi kulat chikimi pulo PWD alongle along lata. Hala Bongali alongle ta kali patta thangta ave. PWD alongle along kachikim aphansi non abang ke Bongali amonit si non ke ephan nangjongthu anlo. Jo lasonsi abang aphan ho-or kipi ajoine non abang ke longri longpat ahemphu netum helo pu kachekrong abang ke nangchengbomlo. Jo lasi laso angdeng ke lake batbom batbompo jongsi itum kaprek kaprek a-party non lake che kebe aphan ani kepathe a-party aphan pibomlang pulotangte. Lasi ning che-oiji lake. Komat mat atumsi pini BJP Congress aphan ani pathebomlang ma halatum ke aning che-oiji. Lapen pini regional party punon APHLC asong aphan pen keche kebe party aphan perem nang, keche kebe party, keche kebe aso aphan amen than nang pu kachekroi atum an abang ke mo aphi keche kebe atum ajakong mo aphi BJP ajoine pen le ingtangkring pusita ilitum abangke la-an ning che-oi-oi dei athema ilitum abangke bor-ilo ke. Bor-i jo, bor-ilo. Mothe nang kachedondunde atum dokok pu alam chotlo mati di. Lasi hala kachedondunde atum lo mo aphi ning che-oipo abangke.